सिथुं जोंनि बुबा गोरानि इमान दैनि मोखां सिथुं जोंनि बुबा गोरानि मोखां आवता गोलाय सिथुं जोंनि बुबा गोरानि इमान दैनि मोखां सिथुं जोंनाव फालि जानाय दङ रातिल' गमरै खांखा जोंनाव थोंगै दांनाय दङ लफानि सोरां लांखा जोंनि बुबा गोरानि मोखां बुबा गोरा आयौ लथों आयौ लथों आयौ लथों बुबा गोरा आयौ लथों आयौ लथों आयौ लथों दिनै बलसिमु साबजोनाल आन्दार Kantorbari District अनेक दिन दैनि बियाल दंमा एडिसियो जोंनि एडिसि हायुङाव त्रिपुरा साबजोनाल वाइस दङ दंगाल दैनि राव এবং दागि जाखा আমরা जोंनि इमप्लिमेन्ट खाय दङ दिनै जुलाइबारि एसेम्बलि कन्स्टिट्युन्सिनि आन्दाराव जेमा खायसा निरा बाय 200 above family dong ini most crisis waktu ini crisis tuan itu man layo satu mau to saya telah turun baru to bela hambai ini di sini government na lagi ni kita makan lagi na besok tebu one shot dong sudah to ya dulu kau sini kurang mah sini government di sini government sini borodo karena help kaitu sampai. Sudah mana i paras ni de bangna ino ara bangna. Jong sudah bo paraya overall sini bo all sini sabjuna lian daro edisi even non edisio kono sini de tilprasta para tongai aro sungjo to jaga je jaga wo to ekdom crisis aro jaga to pa jaga to